Bebekler öksürüyor ise ilk önce çevre şartlarına bakmak, bebeğin herhangi bir enfeksiyon olup olmadığını değerlendirmek lazım. Tedavi de ona göre yapılır. Genellikle bir kere öksürüğü meydana getirecek şeylerden bebeği uzak tutmak lazım. Bu da başta sigara dumanı geliyor. Maalesef evlerin çok önemli bir kısmında en az bir birey hala sigara içiyor. Başka odada içtiğini söylüyor ve bebeği koruduğunu tahmin ediyor. Ancak evin herhangi bir odasında içilen sigara dumanı, mutfak dahil buna, balkon dahil kapıyı açıp kapatırken sigara dumanı içeriye giriyor. O bebeklerde öksürük maalesef geçmiyor. Sigara içen anne babaların çocukları anne babaya sarıldığı zaman üstlerinde sigara dumanını sinmiş kıyafetler hala var ise saçlarından, giysilerinden sigara dumanını üçüncü elde alabiliyorlar. Dolayısıyla bu bebekleri ilaçla tedavi etmek mümkün olmuyor. Bebeklere en iyi gelecek şey anne babanın sigara bırakması oluyor. Diğer taraftan bebeklerin eğer bir enfeksiyonu varsa bu mikrobik hastalıklardan uzak tutulup tedavisi de gerekiyor. Genellikle yine halkımızda bir adet var, hemen bebeği kucağına alıp öpmek. Arkasından da benim maalesef nezlem vardı, gripim vardı gibi söylemler duyuyoruz. Gripli, nezleli kimselerin bebeklerin bulunduğu evlere gitmemesi, bebekleri kucaklamaması, yakın temas etmemesi gerekiyor. Veya bir maskeyle bebeğe yaklaşması gerekiyor. Anne babanın da enfeksiyon olduğu zaman bebekten uzak durması gerekiyor. Solunum yolu enfeksiyonları, sigara dumanı, havadaki kirleticiler bebeğin öksürüğünü uyardığı için bebeğe başta öksürüğe iyi gelen şey bütün bunların olmadığı bir çevre. Dolayısıyla sağlıklı bir çevre bebeğin öksürüğüne iyi gelir. Bebek öksürmeye başladıysa bunun nedenini araştırmak, bir enfeksiyonu varsa yani bir nezle grip nedeniyle öksürük meydana geliyorsa onun tedavisini yapmak, ailede alerji varsa ve bebek alerjik bir öksürük tipi gösteriyor ise, hekim de bundan şüphelendiyse tedavisine gecikmeden başlamak gerekiyor. Bir basit nezle ise bu ve birkaç gün içerisinde kaybolacaksa o zaman bitki çayları, burnunu serum fizyolojikle yıkamak ve mümkün olduğu kadar C vitamininden zengin gıdalarla beslemek en doğrusu olacaktır.